Nalazimo se u Beogradu Tima Fitness teretana, moje ime je Marko Dimitrijević ispred Fun Sport tima. Danas ćemo raditi jedan trening za ruke. Na moj mail obratio se Nikolaj Apostolović. Dečko ima 18 godina i rešio da hoće da se bavi bodybuildingom, on već trenira duže vreme i sad ćemo da odradimo jedan probni trening, nakon koga ćemo da odradimo i funkcionalnu dijagnostiku s njim i krenut ćemo jedan ozbiljan rad. Kao što sam rekao, danas ćemo raditi trening za ruke. Pre toga ćemo raditi warm-up na kardio mašinama od nekih 5 minuta, nakon toga zagrevanje i pristupit ćemo treningu. Ovdje imamo nešto od suplemenata koje ja inače koristim pre treninga, u toku treninga, nakon treninga. Tako da evo ukratko počet ćemo da sa ono što koristim, to je Hot Blood Pre-Workout Drink. Obično se koristi, preporuka je nekih pola sata pre treninga. Ja volim da ga koristim na početku treninga i popijem ga tokom prvog dela treninga. Drugi suplement je glutamin. I nakon treninga opet glutamin i neizostavan whey protein. Količine koje ja pijem su 10 grama glutamina pre treninga, 10 grama nakon treninga, whey protein 2 dozera, znači 50 grama whey proteina. Jednostavan način koji ja koristim jeste sipanje praha u usta, 2 dozera, naravno već pripremljeni Hot Blood. Osim toga tu su aminokiseline u tabletama, 4 komada pre treninga, 4 komada nakon treninga. Prije nego što počnemo, pitaću od Nikolaja koliko dugo već trenira, šta očekuje od ovog današnjeg treninga? Treniram već 2 godine. Počeo sam prve godine da se bavim radio sam sa svojom težinom, a onda kad mi se svidelo mi se uopšte da je osjećaj posle treninga i izgled, odlučio sam se bavim bodybuildingom, ali krenuo sam onda sledeće, to jeste 1 godinu sam sa svojom težinom, a 2 godine sam imam teretanu u kući i kad sam počeo sam da kombinujem vežbu kako meni odgovara i eksperimentisao sam sa hranom i onda sam na kraju odlučio da ipak imam trenera, zato što nisam siguran da li dobro radim vežbu i uopšte da li vodim celokupan program kako treba. Ja ću te prekinuti izvinjena kratko, znači cijela moja ideja kad radim sa mojim klijentima je znači da odradim taj prvi probni trening, da se upoznamo. Ovom prilikom ću imati priliku da radim moj trening. Nakon toga pristupamo, i to je deo treninga, funkcionalnoj dijagnostici.
kod profesora Sergeja Ostojića, gdje radimo kompletne analize, znači njegovih telesne strukture, mišićna masa, procente masti, kardiorespiratorne sposobnosti, VO2 maksimum, krvne analize detaljne radimo. Nakon toga ja kao trener imam potpun uvid u njegovo stanje fizičko, imamo uvid u brojeve s kojima baratam u toku treninga. Znači imamo polaznu tačku i znamo gdje idemo, koji nam je realan cilj. Neki Nikolajev cilj je znači dobijanje kvalitetne mišićne mase uz poboljšanje kondicije, znači kardiorespiratorne sposobnosti. Znači sada ćemo krenuti prvo sa zagrevanjem, obavezno 5 minuta na nekoj od kardio jedinica, nakon toga ćemo krenuti sa treningom sa opterećenjem. Pristupili smo obaveznom dijelu zagrevanja. Obično je to 5 minuta neki od kardio jedinica da imate mogućnosti. Ja obično radim steper, Nikolaja smo stavili na traku. Ono što ja u mojoj praksi koristim jeste puls metar, znači imamo uvid u srčani ritam u svakom trenutku. Naročito kada radim kardio trening, nakon treninga sa opterećenjem, gdje znam svoje 4 zone kardio treninga, zavisno od toga šta hoću da postignem. Uglavnom u bodybuildingu je najbitnije gubitak masti, zapravo fat burn zona. U mom slučaju to je 120 heart rate, ili nekih 65% od maksimalnog srčanog ritma. Za Nikolaja ćemo to znati već nakon obavljenih testiranja. Generalno možemo i sad izračunati prosjeku njegovih godina. Njegova prva zona bi bila negdje oko 135 do 140, ali to je sve okvirno. Dok odradimo detaljnu ergospirometriju i analizu VO2 maksimuma, ne možemo znati precizno koja je to brojka. Značaj kardio zagrevanja i višestruk. U prvom slučaju dovodimo organizam u jednu radnu temperaturu i pripremamo ga za stres. Za stres u pravom smislu reči koji će nastupiti na treningu sa opterećenjem, gdje aktiviramo mišićna vlakna, mišićne grupe koju treniramo tog dana. Druga bitna stvar kardio treninga je smanjit ćemo mogućnost povreda i najbitnija stvar, ono što većina ljudi ne shvata značaj zagrevanja, jeste dovođenje nivoa hormona enzima na jedan nivo koji će nam pomoći u treningu snage, hipertrofije, izdržljivosti, dostignemo jedan veći maksimum. Koliko uđete nezagrevan u trening, sve može da bude 10 do 20% manje. Znači ovdje govorimo o zagrevanju ne u smislu skidanja masnih naslaga, nego samo o zagrevanju i pripremanju organizma za trening sa opterećenjem. Moj trenutni puls je 107, znači isto prve zone, što je sasvim dovoljno da se organizam pripremi.